gyda ni, dyw'r chweched dosbarth methu bod heddiw achos ma' nhw'n paratoi ar gyfer aroliadau. Ond, ie, ni dal angen ymarfer. Felly mae 2 yn erbyn 2 nawr gyda Noah o blwyddyn 11 gyda Tom. Kenzie. Oh. Okay. Box. Oh no, forward tank, Howard. Ready. Cannel. Oh, baby. Nice one, Kenzie. Deal, yeah. You got him again. You got him. So, yeah. Pink chicken gwella. Yeah, mine's sour quest. Nice. Oh, nice. Nice. Ready, cannel? Oh, no. What? Yes. Honestly, Scarfed. I've been cymryd y demo hwnna. Such a big deal. Oh, it's just really... Double tap. Oh. Online. Go on, Garth, T. Fi gyda hyn, fi'n meddwl. Yep. Nice. Oh, no, I just missed it. Oh, no. Oh, no. Ping being Far Island. Yeah. Ni gael yma. Oedd yn edrych fel e. They ran though, but they wedi mynd coch am Yeah. eiliad. Ac oedd yn just coincidence bod eiliad yna oedd y pale yn mynd mewn, so Yeah. dim y problem fi. Go on, Garth. Go on, Garth. Mae'n Grand Prix fe. Oh, I didn't mynd am a rebound. Go on, Garth. We go. Go on, Garth. Straight no Laro. Dude, nice go. Nice. Garth. Go on, Garth. Good. Arundel. Dive, Garth. Oh, get into mewn y ffordd. Oh, na. Dwi ddim yn eisiau bump o mewn I get. Gethin, beth sydd yn neis? Blocio fi. Da yw Noah. Diolch. O'n i'n meddwl bydde y 2 yn erbyn 2 yma'n un eitha da. Ni'n gwneud yma eto. Jyst yn twymo fyny I ti, Oh, Kenzie. Pam. Yeah, Na. Yeah. mae get yna'n hefyd. Mae ddim wedi cael chance I chwarae hel y thing fe. Tom. Go on, get. Nice. Eto. Oh, na, Dylan. get Cannel. in. Nice. Good pass. Get in. Ddim yn deall am hwn. Okay. Mae Tom yn gol. Ti'n dain fi. Ie. Sut ydw wedi Dwi'n gol. o bobl. Oh my Dwi'n just toimo lan. Oh, Gethin. Nice. god. Okay. Got that. Damn, Tom. Wait, hold on. Kenzie. No, shit. It's ddim gallu mynd yn yr announcer. So, an hour out, basically. No, ddim yn y position yn cael fi. Dwi'n disgo o get yn cael fe. Wow.
Nice. Okay, Tom. Hi there, guy. A bit of a point, like. Hi there, guy. Like, Hi there, guy. Sy'n iawn heddiw? Ooh, Kenzie. So, my Tom and Gold, yeah. A ti'n O, diamond. i ddim yn disgwyl o'na. So beth sy'n digwydd yma, Dropio Ken? fe. Oh, Ooh. stink chip dros y top. Dechrau. Bydd y game nesaf. oh, Brazil on nhw, come on. Yeah, Let's ni'n go. just trying to run. Oh. Na, Dan dim ots na, fi heb dweud o'na. na, Barcelona. Ti'n siarad fi? Fath o'na. Ti'n iawn lawr fyna? Na, dy gwaith? Ie. Get. Nice go. Dal mynd, dal mynd. Dal mynd, get. We're Larry V. Nice. Oh, Wow. Shot ar ben. Get in. Oh, Nice. naca. Yn agos. Yeah, fi'n... Oh my... Yn iawn. Oh, didn't issue. Come get. Nice. Nice. Okay. Fi'n trolo geffer nawr. Get in. Baby. Get try ar pair. Geffer. Fi'n mynd i lladd fi. Oh. Whoa. Like, fi gwael. ddim yn bod yn ffynnu. Fi'n mynd i roi lefel a nostol ti'n bod yn onest. Fi'n mynd gofod sut ti'n edrych fel siop. O, dwi wedi gweld. Mae James wedi pwyntio tu allan mewn ysgol. Na, hwnna'n creepy nawr. Beth wedi digwydd? mae Wedyn mewn Gethin Cymraeg oedd James wedi dweud o dan y Tom. Nice. Ah. Un mwy gol. Yeah, ping fi yn mynd eto. Fi heb sgorio 3 gols. 36 ping. 36. Yeah, Oh, yeah, oh, o bryd mae'n mynd yn coch, mae'n mae'n meddwl mae'n gwael. Na, mae'n pryd ni'n sgorio, mae'n gwael. Exactly, how the friends yn mynd gallu cadw lan ar pil. Fi ddim yn meddwl ti gyda'r ffrindiau. Yes! Again, Goff. Barcelona. No, yn sgorio. Aros am y game nesaf. Oh, Yeah, just aros. Ni'n just Wyt ti gael... really eisiau ni'n neud just hwnna relax i o'r chi, gêm yma. Mackenzie ag e? Ni'n just rhoi nhw false sense of hope, a wedyn bydd ni'n dinistrio nhw game nesaf. Yeah, ni'n just... Right, okay, Just nawr stretch ni out. gorau o tri te, cyntaf fi dau, felly... Oh no, oedd hwnna'n... Na, roedd Dim hwnna ymarfer game. oedd hwnna, Naw dim mae'n ymarfer, dechrau, naw mae'n dechrau. Na, roedd ni'n ymarfer cyn i'r stream na. dechrau. Ie, ie. Oedd fel hanner awr o marfer, so chi... Yeah, chi defnyddio dim hwnna esgus, fel Ken. esgus. O, fi ddim yn gallu cofio hwnna. Oh. Reit te, ti'n mynd lawr nawr. Wow. Wel, newyddion eitha Wel, ddim eitha cyffroes, mae fe'n cyffroes. Mae Menter Iaith Rhondda Cynon Taf hefyd yn mynd i dechrau clwb gamer fideo ar-lein, felly y syniad falle ar ôl, mewn chydig o wythnosau, bydd chi'n gallu cael eich gêm cyfeillgar cyntaf rhwng Bydd hwnna'n da. rhwng Yeah. un o'r ysgolion, wel, rhwng Rhondda Cynon Taf a Sir Caerphilly, so bydd hwnna'n eitha cool. O, roedd fi'n meddwl roedd ti'n dweud roedd Go, Gethin go. wedi ffeindio ffrindiau, ond Yeah. ti'n gwybod hynny'n impossible. Na, dyna pam... fi'n credu- Wow. Mae Mr Shot ar James ben. yn cyfarfod Shot ar heddiw ben, yn, Kenzie. top. Ie. Felly, ie. Go on. Fi gyda hyn. Fi'n Yep, meddwl. Cal. Ie. Box. What? Oh, Gethin. Oh, na. Oh, da. Gethin, actually, Oh, fi'n meddwl that's hyn just nawr. so Mae nice. ferch mynd i mynd lan. Gethin. Oh, it's put on a while. Beth digwyddodd fyna, Noah?
Oh na. Oh, I was gesture fake o gath na wedyn Kenji killtry yn ôl basket of i ever. gyflym. Okay. Ie. Oedd e gweithio ond wedyn Kenji wedi killtry. Fi'n gweld sut mae'n digwydd. Right. Ie. Okay. Get, oh na, get in. Go on, Tom. Ooh, agos. Oh, sorry, like, Na, mae'n iawn. Get in, you beat, pan yna get. roedd pan yna all yn Cael iawn. yn boost. Nice get! Fi'n mynd o. Oh, fei. Oh, get. Fei. Dwi'n bampio fe. Fi angen Yes, you stop doubt him, mynd am doubt y him. peel, like, seriously. Ie. Get. Get. O, so hwnna wedi mynd mewn. Okay. Go on, Tom. Rhan dros. Rhan y mas. Mewn get. Dwi'n gael boost. Nice get. Nice. O get. Oh, sorry os fi wedi bumpo ti. Na, mae'n iawn. Mae just yn all yn iawn fi. No a. Mae gen i. Go ti fe get. Nice get. Dal mynd. Dwi'n gael. Fi no, 5 points. Mae gen i. Fel ti'n mynd i sgorio hwnna. Nice get through in box. Oh, not bad. Oh, Sorry na, fi wedi dweud hwnna. Ond fi actually yn dweud y truth. Nice. Mae gen i. Dwi'n gael get. Come on, Kent. Nice. Ah, Get in. Ti'n gael? Nice get. I mwy o facau. Na, roedd wedi bumpo fi. Fi Nice wedi wneud get. y- Oh my god, oh my. Yeah. Game yma ddim yn... Oh, ti'n ni'n trio nawr. Just wedi Ie. rhoi tir i fi. Ni just creu pethau yn wedi dod. Wedyn ni gallu gael 3 game neu 2. Oh, Ken beth yna. Again, ni'n just creu game wedi dod. Nice. Ond just What a beth, Kens. luck. Ah, skill. Hey. Ooh. Oh! Ooh, Kenzie. Oedd e ddim yn cymryd hwnna. Oh no. Oh, na. Oh. Tom, ti'n gallu gael e? Na, na, na. Man, na. Na. Get in box. Get in. Get in. Get in, mwy. Trio. Get. Okay. Woo! Get in! Oh. Wow. Wow. No, wyt ti'n iawn ar y pwyntiau 2-2-6? Ti'n la? Ti'n iawn yna, Noah? Na, roedd fi gwachio Sorry, wrong Gath, back ti'n panels. Da pam fi cael kick off. Oh. O, fi fy'n 1-1. Ai roi fyny eto. Na, mae'n Na, ni ddim. Mae ddim yn rhoi fyny, mae'n just gwael. Ie, fi yn. Ond ti ddim gyda ffrindiau, O, na. so. No, Oh. my gethin. Wedi misio hwnna, dim Oh. yn get. Na, I'm Oh! sicker than many. Oh. Shit. Ah, Shot. Be sy'n digwydd na? Yeah, need a Noah. game Be yn- sy'n you need a game digwydd? yn- you need a game yn Y peth dydyn. sy'n digwydd Ti'n yw... mynd o nôl mewn fi munud, ddim yn ha? chwarae game hyn, a mae Noah ddim gyda ffrindiau. Come on now. Mae neb gyda ffrindiau fan hyn, so... Fi ddim gyda ffrindiau. Noah yn gwael. Fi angen canolbwyntio Fi'n ar y croio gêm chi'n... nawr. I do feel Fi sweat. gyda Oh. ice Oh, cream yn Kens, y- Kens. Oh. Oh, na.
Bosib. No, edrych sgôr. Edrych sgôr. 39 eiliad. Beth am y sgôr, Cans? Mwyn ennill. Ie. Edrych ar Ond amser. fi gyda ffrindiau. Ie, dim gael amser. Dim yn gallu. Ah, Gael na. dim yn ell. 39 eiliad. Ni gyda loads o amser. Mae nhw'n rubbish o. Oh, nes i gyfan... Go and get, push. Nice get. Un mwy. Na, Boss it. ni'n gyda amser, pa i ffaen ni. Go and get, un mwy. Diolch i mi sgôr o hon. Oh, wedyn. Bom. Oh. Ooh. O, be roedd ti dau? Roedd No un way. o'n ni mewn ar Oh, Jupiter, nice fi get, ar nice llawr get, lleia, dyna nice ble get. ni yn. Teimlo'n nice. Ti'n teimlo lawr yna, Noah? I know. Oh, okay. Devin. O, beth ti'n mynd i gwneud? Oh! Yn y beth fi'n mynd i gwneud. Oh. Hang on. Game da. Hang on. Rwy'n newid. Wow! Wow. So, MVP. Tom, ti'n methu'n newid tîm? Ie, fi'n gwybod. Chetan, dwi fod Fi ddim yn tretan, ar ben dy hun. fi jyst yn bod yn smart yn Off beth mynd fi i. Wel, yn y cyfres o gorau o 3, dyma yw'r kind of final nhw. Hang on, no. Ie. Hang Fi on, eisiau glas. get. Fi eisiau glas. Somebody get. Gethin. Yeah. Oedd un eisiau pick off, sorry, yeah. Tierney. Cross. Byddai'n Hang on, pick off and messed up. Yeah, na, dwi'n mynd. Hang on. Get in. Gwaelod run now. Dim in. Get in go. Nice kick. Ydy? On goal. Oh, On Gethin. get. Nice. Eh? Wow. Got boost get. Oh, no. Sorry, get. I'm getting. Nice get. Dal him in, get. Dal ati. Okay. Oh, fake. Oh, no. Na, ti ddim yn cael y bump hwnna, Gethin. Go and get. Get in. Fi angen Get in. like Na. crazy ddim gyda fi. Oh, Geth. Bod yn teg os ti'n cael hwnna. Go and get. Oh, nice get. Pass back. Oh, sorry. Oh, na. Box get. Get in. Rwy'n bai Geffen, dyna beth oedd e. O, popeth you're mynd i all cael blame dan o Geffen. Kenzie cyntaf i'r bêl fanna. O, dim... Na, ddim got boost. Get in, un ti. Noah. Oh, no, dwi'n lag o hwnna eto. Ti wedi bumpio fi get. Oh, na, get. Dwi'n lag o eto. Oh, na. Ti wedi hecki bumpio fi get, rwy'n. Oedd hwnna'n so close i fi mes o hwnna lan. Na, Noah, no. Go on, ti'n gallu mynd am hwnna. Chi'n iawn. Oh, ti'n gweld y kick off. Go on, get. Get un mwy. Oh, no. Oh, na, get in. 39-9. Oh, no. Yep. Dyma pam ti ddim yn Wel- neud yn diddorol, Kenzie. Bydd ni yn. Byddwn ni yn gwneud na os getyn ddim yn lagio, ond ti'n just gwybod yn pethau mae'n digwydd. O, mae ddim yn awr. Oedd e wedi bod, nawr ti'n cael lead, so...
Okay, Oh my scorio Ti die. ddim ond yn gallu sgorio pryd gethin yn lago, like, jeez. Go on, scorio. Gwael. Okay. Just gwael. Dyn ni'n man down. Oh, Hang dude. on, hwnna ddim yn right. Ne, didn't have o. Pam. Oherwydd wedyn os ni'n ennill, Well, bydd yn just, hang on, oh, we we're bit getting them yn right. lagio. Nah, my little pug man yn betray on fi. Ni'n ennill yn teg. Okay. Go on, off kick off, a wedyn 2 hanner munud. Ti'n ni cadw ni yn y loop os mae weighting gwella? Neu di eg wedi mynd y gyfan gwbl? Ti'n sgorio o'n gol Wel, eto. mae'n eitha dda. Mae wedi Oh mynd lawr my yna. Mae'n gwell. Yeah, Mae'n dechrau after that. Nawr mae'n game. Neb i wneud ragor o No. Mae'n just mynd yn own have o. goals. Right. Go and get him in a boost. Go get box. Cover gap. No one got on it. Force mine. Yeah. Nice guy. Dial him in, dial him in. Oh, Guy. Don't even need you. Nice. Nice guy. Mae'n andros. No, box guy. nawr mae fe'n agored. Sgyn ti cael y pil. Ydyn. Okay. Get him in my box, quick. Ie, dwi'n mewn box. Oh no. Oh nah. Nice Stop i gael tail. Ond fyna i roi e off. Oedd hwnna'n da. Wan, shit, gofi i llathi os yn bumpo fi. O na! Nice guy. Wel, os oedd ni heb sgorio o'n gols, Digon o amser. Go get him in a boost. Get your offer. Come on. monkey. Ooh. Oh no. Why? Yeah, dollar now. An or for Tom. But na, fi'n mynd i just bumpo Gen ti match chi gofal. or whatever, like. Ooh. Oh, how? Oh, Just, wow. just. Os oedd ni heb sgorio o'n gols, Ie, wedi dal yn coffi. Mae'n dau pen. Na. Mm, fi'n fynd 2-2 dyna beth fi fe. Na, wnaeth i ddim sgorio dau gol hunan, oedd? yeah, they ddim ond wedi sgorio Yeah. un gol ei hunain. Ie, Sgorio un gol dwi wedi wedyn sgorio gadal un ail. Bynnag, dwi rhaid i tîm di sgorio'n gyflym os nhw eisiau unrhyw siawns. Wel, hwnna ddim mynd i digwydd. Get in my box. Oh god. Oh my god. Oh my god. And then just. GG. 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 Da iawn. Oh, well, beth ni dweud, ti'n mynd i cochi. Right, okay. Nawr, tournament nesa, so gor cyntaf i ddoi, hoffwn ni gweld Gethin a Tom. Yn erbyn Mackenzie Okay. a Noah. Okay. Yeah. Na. Okay. Okay. Ooh, mae hyn yn mynd i bod yn agos. O na. Fi ddim yn gwybod os ni'n gallu gwneud am yno. No, Ken, mae'n A iawn. wedyn, fi a Meddwl yn Noah. glir. Ie, yn union, ie. So we pawb wedi chwarae y pob cyfuniad gwahanol. Right, Kenzie,
Come on, Gethin. Bod yn positif, dyna ni. Gethin might as well mynd I casgu. Kenzie? Ti'n gallu mynd am hwnna, byddai'n ceisio dal I fyny. Fi'n just struggling how... Right, na, bu fi'n bump rock. Ti sgorio, hwnna'n good. Yes, Noah? Oh, yes, Kenzie! No, I'm Mackenzie. Hyn yn really Fi'n ting. credu mae'n seicolego fan hwn. Fi'n credu mae Gethin a Tom wedi cael eu curo yn seicolegol yn barod achos son nhw'n credu nhw'n gallu ennill. Come on nawr, bechgyn. Peidiwch â phoeni am y lag a... No, I'm in my box. Ffaith bod Na, chi'n gwylio ddim yn rhyw poeni am y lag. PowerPoint presentation bron. neu rhywbeth. Just... PowerPoint? Hwna fi. Yeah. O, ti? O, chi wedi sylwi, os mae lag chi'n really Mae'r lan hefyd? teimlo fel chi'n gwylio Wee, fel... woo, whoa. Okay. Fi'n so da. O, mae hyn yn agos. Yeah. Ydych chi'n faint mor agos fi yn o'r sefo hwnna fel, like. Oce, os ti'n cyrraedd 10 dim, nawn ni ddim chwarae ail game, oce? Nawn ni just swapio fe'n syth. Kenzie, mae gen I target. So no. Na, bu fi as Gethin yn I've got points now. Oh, I've already got points now. Mae pedwar dau. Oedd ni'n mewn canoedd. Oh, no. Just aros tan mae'n fi a Noah. Yeah. Fi wedi gwneud I gyda Tom. Na, ddim wedi gwneud tournament pit. Wedi just chwarae un game gyda fe. Hwna ti? Yeah. Na. Hwna fi? Chi'n gwneud nothing Go on, gyda dwi'n fi. lan. No. Oh, nice Tom. Hwna ti? Pam? Okay, Why, fi. Tom, why? Nice, stem gen. Nice Tom. No, I ain't he. Trio fi, like. Kevin I Dwi'n ti? gyda chance against fi. Oh, yes, Kev. Oh, na. Just hawdd. Yeah. Wel, mae targed gyda chi. Dig. Nian. Ni ar track. Nian. Chi bron hanner ffordd. Oh, na. Gethin! Oh, na. Nice goal, Kens. Yn ni gallu ddeud cant dim, so'n fi. Na. Bydd neb eisiau gwylio hwnna, sorry. Mae dig dim yn ddigon. Mae pawb yn gwylio ni cael beaten o life ni. Ond dig, nawn ni ddweud stop ar ôl hynny a swapio tîmau. Felly, beth yw'r cyfuniad olaf yw Noah a Gethin, yfe? Yeah. Ie, oce. Wel, fi'n credu y gêm fwy o agos oedd Noah a Tom. O ran, os ti'n meddwl amdano fe, chi gyd yn dda yn chwarae gyda mewn tîm gyda'ch gilydd blwyddyn 19. So, yeah. Fi jyst yn dangos bod Noah probably chwaraeo'r cryfach allan o bawb ar hyn o bryd. Heavy statement yna. Wel, dyna chi, ond dwi ddim yn meddwl mae'n rhywbeth... Yeah, mae'n gwir ddo, mae'n gwir. Gyda'r grŵp ni, mae'n mynd Noah fi o wedyn Geth, ond mae Gethin yn... Mae'n just a bit unpredictable, really. Wildcard Gethin, yfe? No, mae yn. Gallai dod â rhywbeth anhygoel mas o'r bag. Trio fi. Wedyn mae Tom, ti'n mae fe'n dysgu. Tom yn y best. Kens canol. Na, mae nan fi'n y best. Ie, ti di sôn am hwnna o'r blaen? Bai fi. Ie, nan fi dim actually yn chwarae. Kens. Ond os bydd hi, fi'n Wel, siŵr ma' hefyd. bydd hi'n wych. Na, fi'n rybling yn walking stick hi gyda'r controller. Wel, bydd hi gallu eistedd lawr, bydd ddim angen ffôn i chwarae. Oh my god, chi cael fake, Dim ond like, so joystick. bad. Na, na, mae grams fi gyda arthritis, os oedd fe'n chwarae gyda Xbox controller, bydd yn bring in... Dodgy flip. Okay. Ti get our point. Yeah. Dwi'n meddwl. Yeah.
Wel, falle, ti oed os byddwn ni'n chwarae Scrabble neu Scrabble. Mae Scrabble Oh, Cymraeg. Scrabble. Yeah! No, yeah. gofyn grant fi am cael y Scrabble with computer fe'n friends. half, mae'n y best at hwnna. Oh. Wow. Mae fi wedi cael 695 Sudoku, o mae'n banciau. un poblogaidd Nesaf. Oh, yeah. hefyd. Oh my god, I swear. Peidiwch ar regi ar stream, so. Yeah. Fi yn regi? Ah, ti'n mynd i. Wel, nes ti just... Na, fi ddim. Na, mae fi yn. Fi yn regi. Oedran now, mae'n reggy. Fi'n as clean as barrel, Wow. so hwnna'n bydd fi yn. Gant canol? Oh no, fi'n just no boost. Oh, okay. Fi ddim mynd i nawr. Beth, o'ch chi'n eitha hyderus bod chi'n mynd i cyrraedd 10, a sa'ch chi... Oh, yeah, no, ni'n mynd i. Sa'ch chi'n agor? Oh, yeah, Definitely the lad now. Pedwar. Right, Un okay. munud 40 ar Oh, ôl. okay. Dwi'n credu maen nhw'n trio dim cael dig, so nhw'n gallu just torture on it. Mynd eto. Na. Falle ti'n Na, iawn, ni Gethin. ddim. Ti'n nabod ffrindiau ti'n well na'n unrhyw un arall. No, ni'n dal y track. Goal No, pob gallu. yw'n y geiriad. Where do I? Na 11, mae ddim yn gwneud fo. Wff. Yn gallu gwneud yma. Kent. Yeah. Strategau, arad. Dwi ddim yn tower pale. Wait, what? No, no. Ei, mae di gweithio. Bron. Mae heb gweithio. Gethin, na. Nice. Na. Mae fe'n mynd yma. Mae ddim ond yn diamond. Wow. Nice. Diolch. No, man, just a moon quick. Oh, no, Tom, come on, stop throwing. Oh, God. Oh, nah. Did that wrong? Okay. Free flip. Oh, Ooh, my gosh. nice guy. Pinch? Oh, okay. Box. Just got him, man. Okay. When i'n mynd y box yma, a wedyn just... Ah, 20 eiliad. Fi bod yn Easter egg. 22 eiliad a 2 gol i bwrw'r sialens. Okay. Mynd mewn box, mynd mewn box. Beth o ti'n neud fyna? Okay. Fi ddim Does dim chance, so might as well be... You stay Na. right. Ti angen right, cadw right. mas am Oh, y na. eiliad Oh, ôl. na. And I'm meddylfryd wael. Ie, Paid y tap yna. felly jyst Oh, rhoi now fyny. mae'n dechrau chwarae. Oh. Candy? Cadw lai. Cadw dy. Oh, carry lan. Go on, get. Oh, na! Right, okay, so ni'n mynd i ni eisiau neud- troi hwnna eto Gethin, felly os chi'n gallu Na. mynd ar tîm Noah nawr, so dyma yw'r cyfuniad olaf. So, ond, byddai yn dweud, os mae'r tîm ddim yn cael 10 dim, byddai ni'n cario ymlaen gyda'r cyfres o cyntaf i 2, okay? Dyna'n Yeah. clir? Mhm. Okay. O, fi di wneud y best yn y round o'n edrych y pwynt fi like. Mae Tom angen ready lamb. Yeah. O, ie, fi yn. Ie, fi di gwasgu fe. Ooh, barod gath. Yep. Strategaethau tîm. Ti'n gwybod Dude, fel carry a word like it, do you? Flying V, Triple F, beth. Right, ydyn ni'n digo gyda'r tîm? Na, so mae fe'n O, Tom a Mackenzie yn erbyn Noah a Gethin. Tom, os ti'n throw, fi'n mynd i bwrw ti. Paid poeni, fi'n mynd i throw. Fi'n mynd i taflu, hwnna beth fi'n mynd i wneud. Gath. Ken. Fi'n mynd i mynd o'r bad side. Cha chi nawr. A mae fe'n mynd i, like, golio fi mewn ysgol. Na, Na, just joking. gath. Neud yn ddiddorol. False hope. Yeah. Oh, fi ddim yn mynd i Mackenzie. dweud unrhyw. Gol cyntaf, Mackenzie. Yeah. Yeah. Fi ddim yn mynd i dweud unrhyw beth drwy
Mae just insulting oherwydd bygyddiol hynny. Na, Oherwydd dim- ddim yn eithaf fel common un rhywbeth i dod. Na, just canolbwyntio ar gêm a No, un ti'n chwaraewr mynd i cam- Fi ddim yn cael cyfathrebu gyda calm. Tom. Oh, get. Dwi'n Oh, siŵr beth Yes, sy'n mynd dda. yes, please. Oh. Oh, nice Tom. Di sy'n yn gwael. Fi ddim wedi meddwl ti'n gwael, ond ie. Tom! O, Okay, good. da chi gyda'r un syniad fan'na fi'n credu. Good though. So did your boost now, Kenzie? Na, mae'n gael i. Rhywun. Da iawn, Mackenzie. Diolch. Wel, ni ddim yn angen gael unrhyw mwy goals. Ti'n gwybod beth yn on about? Like, goal yn mynd i bod yn neis, ie? Ond ni'n ennill right now. Ni ddim yn Yeah, gofio yeah. poeni amdano goal. Pa'n jinxo fe. I just meddwl, mae'n mynd i teimlo lot gwell os ti Yeah. yn ennill a maen nhw'n rhoi popeth. Ie, then gael mwy goals. Nice, Gath. O, dyna abed da. Tom, get back. Diolch. Everywhere. Don't worry, Tom, fi'n gael. Never mind. Mae ddim mewn though, Tom. No? Fi no. Go on. Nah, my God. Da iawn. No! Gafodd ei ffrwydro. Sydd lawr i ti nawr, Tom. Tom. Just ewch i'r canol y gol. O, da iawn. Good. Yes, no? Nôl i fi. Now right now. Ooh, Gath, you? Gath? Okay. Nice. Iawn, Tom. Just digon i roi off Oh, yna. Gath, na ti. Aros. Na, wedi rhoi y recal. Tom, no, Tom! Oh no, Dim gyda... Yes! Yay, nice. Flip, yeah. gunner. Oh, na, fi ddim yn Na ti. Nice. Okay. Tom, mynd nôl. Nice, Tom. Aros nôl. Creu siwr ti boost, no, to me. Ie, fi gyda 70. Gath canol? Na, ddim yn canol, Gath. Tom, I remember dyma- that. No, in canol. Da iawn. Nice, Oh Tom! my God. Da iawn, Tom. Oh, nah. Oh, na! Na! Gath, EV. Okay. Tom, mynd lan. Dim gachu. Okay, fi'n iawn. Tom, Oh, anna Tom. ti. Da iawn. Nice, Tom. Nice, no. Gath, no. Oh, na, Tom! You're all caught! Oh, nah. Oh, no, Gath. Okay. Tom, spawn Gath, in! right. Also, getting Okay, Gath, score mine, line. digon o diddordeb yn y game now. Go, Tom, come! Push! Yes, Gath. Oh, Bron. Yes. Yes, go. Gath. Mynd dal, Tom. Oh, nah. Fi gyda David Green Bush, fi no cant a fi'n aros no. No more. No. Tom! Bach o skills fan'na. Wow. Yes! Yes! Ti'n beth, o'ch chi'n neud Ronaldinho skills fan'na, a wedyn nes ti just ddim cael yn yr rwy'n. Tom! Tom, hit! Yes! Swnio fel Tasmanian Devil, os chi'n edrych fan i'r cartoon hen yna. Dyna beth ti'n swnio fel. Na! Kenzie. Nice, Kenzie. no. Diolch, Gath. Kenzie. Beth ydyn? Hai ffoen mae jyst yn un gol ni gyda munud. Sorry, Tom. Gath on boost. Na, mae'n un. Mae'n agos, Tom. Mae'n agos. Bydd y strateg ni yn da am y 4 munud gyntaf. No more. Mae gen i. Oh, no. Oedd hi'n cael y Fi'n gallu double. neud dim byd. Mae jyst yn un, mae jyst yn un. Okay. Ni Dwi'n angen gael un mwy dwi'n gweld to. patrwm yma, fi ddim yn hoffi fe. Oedd hi'n cael hwnna hefyd. Oh, no. Oedd hi'n aros. Nawr ni wedi sgorio, man. Tom, dwi'n gael Mae ar. fi gyda hen. Tom. Hai ffoen ni. Mae angen poeni. Diolch, Tom. No more. Yes, no. mae o'n. Mackenzie chwarae Quick off, teg, Tom. oedd hwnna'n gwych. Diolch. Just... Bro, fi dal mewn y gwisg asgol fi. Fi'n gorfod bod Ken. golchi fe eto. Mae'n just...
squeeze man out of it now and just... Does to fi Nice. heb dweud hwnna yn y chat. Tom, like, Tom, Tom, seriously. Tom, Tom, Tom. Nice Tom. Go Tom. Nice go. Eto. Nice. Iawn, Tom. I got Tom. Gorffen e. Okay, Fi okay. ddim yn gallu, fi ddim gyda Tom, dod nôl. Ti'n gallu defender am diffyn hwnna. Nice Tom. Na. Get in, please. Oh, no. Aw. Sut nes ti'n neud yna, guy? Oh, I'm sure. Overtime, Right, overtime, we please. go Come on, overtime. Fi mas i cael hwnna. There's no... Right, fi'n mynd nôl. Ken, No. Ken, ti'n hoffi boost? Yeah, Get yeah, my yeah, game, my yeah, game. Oh, no. Beth? Oh, I'm Oh. looking. Tom, Aros nôl, Tom. Tom, cael ei symud. Nice, Tom. Go on. Tom, yes, Get in. Tom! Get in. Nice. Oh. My game. I got Tom. Heavy defense. Nice. Get in, Aros nôl. Na, Very internet good, fi yn gallu clear lan right now. Nah. Mae ddim yn gallu. Only made that goal already, nice one. No! Dwi'n just Right, mae hwnna'n bendant yn mynd i 2 gêm arall. Wel, gêm arall. Gawn ni weld. Oh yeah, no, my mynd i game arall. Ie, oedd hwnna'n... Noah, ti'n cael fwy pwynt na Kenzie. Yeah. Oh, just go for mewn i'r pale. No, edrych ar pwynt ti am Kenzie. Wyth Ooh. agos, 5-7-1 a 5-7-2. Ooh, Ken's. Nah, Ken's team noob. Ni wedi gael e yn y 4 munud gantaf. Wedyn ni wedi sgorio tair A gol wedyn mewn fi 1 wedi munud. Wedyn oedd ni'n trio. Oh, come on, paid neud Na, hwnna. rydych chi'n trio anyway. Go on, Na. Gadw nhw ennill os Edrych maen ar nhw'n yma. ennill, Hold on. Dwi'n efo gold, a dwi'n diamond. Mae y dau nhw yn diamond. Ie. okay? Mae Noah, mae'n good. Fi'n gold. Pethau hefyd. Oh, go on, guys. Ond ni dal bod wedi... So, mae'n just... Just I mean, you need a game. aros am y gêm hyn, Kenzie. Yeah. Just aros am y gêm hyn. Ie, paid cymryd sylw dy hun, Mackenzie. Yn meddwl am y gorffennol. Dem, Mae bod Daniel. yn y presennol nawr. Ennill y gêm Hey yma. Tom, dwi'n mynd. Tom, oh na Tom. Nice Tom. So I'm mad. Beth ti'n gwneud gyda yna? Tom. I got Tom. Okay. Nice. Nice guy. Oh, not about me. Na. Oh. Okay, Right, Tom, ni'n tied Tom. Mae gyda ni gêm fan hyn. Oh, mae coesau fi wedi just colli y gwaed. Peth? Ti'n gweud i, Dwi'n just Mackenzie? eistedd arnyn nhw. So, mae'n just dead Hwna left ddim yn normal. Teimlo fel pins and needles, mae ddim yn neis. Oh, wel fi'n meddwl fe actually. I got him. Tom, push. Tom, go. No, Okay, it's not. hang on. Tom, go! Nice, Tom. Yes, Fi see? wedi noco fe, mae wedi mynd i y ddear. Wait, ni ar y ddear. Mae wedi mynd i ddear arall. O, Tom, dilyn fyny. Tom, Da iawn. nice, Tom. Yes, plan. Tom, dod nôl. Oh. Yeah, trying to. Tom! Fi gyda 12 boost. Pa? Na, hwnna'n illegal. Hwnna'n edrych yn no. wrong. No, Jesus! Ond, sneb nôl. Roedd hwnna Oh, ddim my yn fi. God. Roedd hwnna'n cael fi. roedd hwnna Sneb ddim yn nôl. Tom, Beth fi i da awr. chi gyda'r un... fi. Fi nôl! No, ti ddim. Ti nes i jyst mynd neud o'r... Be fi'n pwynt? O, da, Mackenzie. Nôl i achub y dydd. Ble'r prom yn mynd. O, no. Oh, mae ddim wedi taro wedi fe. Oh, na. Ready trusted ti, Tom! Oh. Hwnna'n peth ti ddim fod yn neud. Os ti ddim yn cael unrhyw cyffyrddiad ar y bel, mae yna siawns da bod hwnna'n mynd i ddigwydd. Yeah. So. Yn enwedig 2 yn erbyn 2. 3, ti'n gallu cael bach o, ti'n leeway o ran, ond 2 yn erbyn 2. Yna. Tom, edrych ar pwynt ti, Ni'n munud a hanner mewn i'r game. Na, fi ddim ar nôl Yes. 10 pwynt.
Yeah. Na! Yeah. Ie, chys ti'n... Oh, mae'n pedwar. Fi'n cario ti, si? Tom, Just meddwl- cymryd y boost gwneud rhywbeth gyda fe, please. Geth, no. ti? Oh, lovely. Yes, Geth. Oedd hi'n rinsed o boost. Ie. Ie. Mae'n gael tipyn. O, na. Bach yn cyffredinus, Kenzie, ond... Ie, ddim lot o chi'n gallu neud fan'na. Fi ddim yn gallu neud unrhyw beth. Tom, for repair, Canolbwyntio nawr, Tom. Tom, bwr fe. Rhyw fath o cyfforddiad. Geth, mae gen i. Oh, na. Ie, dyna beth ti ddim Right, yn Tom, gallu. Ond er tegwch, oedd Gethin di bod fel rhyw fath o blocker fyna, cymryd e off Ie. y bêl, so oedd hwnna'n edrych o hun o'n oedd e jyst wedi colli fe'n gafon gwbl, ond wnaeth Gethin stopio fe. Oh. Ie, methu beio popeth ar Tom. Gwybod. Geth. Yes, ti'n gwybod beth ni'n Geth. Mae gen i, mae gen i. O, na. Oh, wish I mynd am shot na. Tom, mynd. Okay. Nice, Geth. Ti, Mackenzie? Fi'n aros. Ar ôl. Tom, o, ach, o, ti. Tom, eich no. Geth? No, baby. Iawn. Par the plan. Mae'n iawn. Aros, Tom. Na. Oh, na, Geth, dwi'n cael ei rhywun. Iawn, Tom yn dod nôl. Tom, mynd am fe. Please, please, Tom. Tom, come on. Neud rhywbeth, Tom. Oh, dwi'n eisiau go on, Geth. Okay, nice. I just cael... Mae'n risg os ti'n aros Musty. right ar bwys llinell y gol, a os ti ddim yn tiod, dod mas tipyn bach, mae wastad yn risg achos mae'r lle chi'n gallu safio fe yn lot llai yn dywe. Achos os gen chi ddim fel momentum i neidio na neud unrhyw beth just yn sefyll yn stond. Oh dear. Oh, wow. Diolch. Tom! Tom! Quick! Quick! Oh! Da iawn, Fi ar y da Tom. iawn, ges ti cyfforddiad arno fe. Ww, mae di... Big. Tom, in my box. Please. Yn y box, Tom. Oh, Yes, nice. Tom! Actually, naeth Maybe. e gweithio. Oedd hwnna'n neis. Nice, Tom. Good. Nice, Tom. Arsenal, Tom, please. Oh! No. No, na, na, na. Geth, hwnna ti, hwnna ti, hwnna ti. Da iawn, Tom. Nice, Tom. No. Geth, ni'n neud y diddorol. Ti'n beth mae'r comeback yma yn bosib iawn. Yeah. Story, Tom. Come on, Tom. Ti'n angen na. Content da. Dechreuodd ar 2 points. Oh, ie, cool fanna, wow. Oh, anlogus, Mackenzie. Rhaid i chi gyfathrebu nawr. Mae hwnna nôl, mae yna canol tai. Tom, mynd am y ffil. Mynd am y ffil, Tom. Tom, dim pwynt. Da iawn, Nice, Tom. Tom, Tom. box, box, Tom. Tom, box. Geth. Oh, na, get it. Tom, ti'n gael hynny, ie? Na, ti ddim, oce. Geth, hwnna ti. Probably fi yn. Na, Part of the plan. fi ddim. Ah, na, Geth, part of the plan. Come on, Mae Tom. un gol. Geth, ti'n gwybod Ingo. beth i neud. Oh, no. Da. Dwi'n gwneud y bumps, come on. Bwn, Get, clean go, game, get. clean game. Go on, Tom. Oh, no. Iawn, Nice, Tom. Tom. O, pawb di ddim fyny. Tom, jump, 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 jump. Geth!
Yes, go. Right, Tim. Oedd y dummy na, Tom, yn bendigedig. Right, Oh. Oedd neb yn disgwyl i si neud dummy fan'na. Ddim hyd yn oed Neb yn Mackenzie. expect of you to anyway. Ie, mae'n dangos Oh, bod mae'n chi part gyd of ar the un plan. wavelength fan'na. Yeah. Part of the plan. Os ni'n... Tom, just Just canolbwyntio Go around, Tom, Brendan. paid meddwl am Just unrhyw beth arall. Nice guy. Oh, Kenzie, Wow, oedd hwnna'n Kenzie. crucial. Get in. Go on, Tom! Get in. Oh, Ooh, get. Part of the plan. Round of captain. Get in. Go on, go, go, Oh, go. no. Did he live any? Tom, go Tom, go! Oh, no. Oh no! Oh no! Wedi mynd I half live wedyn, oedd hwnna'n inconsistency just wedi back live wedyn. Oh, Peth yw, yn y sefyllfa yna, Noah, does dim byd ti'n gallu neud? O gwbl? Na, o'n i gallu wedyn. Oedd e? Oh, game. Ie, os Dim ydw i'n neud olaf. half flip, ond... So bydde ti Oh. gorfod mynd o dan y pêl a flipio fe fyny I stopio'r bêl yna rhag mynd mewn, ie? Na, mae ffordd o, like, troellio nôl I amddiffyn yn O, gyflym ie. Fel, os ti'n neud backflip a wedyn troellio'r car Oh, yn ie, y ffordd half a wedyn flip. defnyddio Ah, boost, okay. ti'n gallu glanio'n Okay. gyflymach efo... Wel, fi'n credu momentum. dyma bydd ein gêm olaf am heddiw. So, mae hwn yn, mae wedi bod yn, fi'n credu mae Mackenzie wedi gweithio yn dda iawn gyda Tom. Tom. A oedd, actually, oedd Noah yn dda iawn gyda Tom hefyd, ond fi'n hoffi sut mae... Just get, somebody team get. Get in. okay. Okay. Oh, Good. Nice. Sorry, ti. Alright, Right get, there. get. Ie, so Right, dyma get. bydd ein gêm Nawr, olaf am heddiw. nawr. Ni wedi neud Pob lwc y pawb. plan, Gath. Nawr ni'n mynd am dig. Come on, Tom, push Tom. Off the wall. Gath. Balance. Gwylio rebound. Oh, Nice guy. Pam, beth yw actual point? Oh, fi'n mynd i'n bod tracer around yma. Ti'n mynd I ddim hoff Hyn I yn fi. mynd yn really annoying. Go on, Sick. go on, go on. Chi'n bwlio fi. Fi'n got boost. Tom, fi'n trust ti iawn. O, Na. Tom, mynd ar pêl. Mynd ar pêl, Tom. da iawn, Tom. Oh no! Run! Yeah. No! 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 Na! Nice, Noah. Oh, so agos. Mae just yn un gol. Mae na. Round of plan, Gath. Mhm. Ooh, Kens. Ooh. Right, Gath, ti gana. Gath. Barrett, dwi ddim yn mynd I tower appeal. Dwi'n gwybod y plan yna, ti'n wedi neud ar fi. Tom, jump! Get in, mae'n weithio. Pai gweithio, ffoi, nawr ni wedi dod nôl gyda'r best comeback ever, so pai ffoi ni am hwnna. No, ni just angen Fi cael just wedi double jump ar hynny. Dos Gath, ti'n gwneud... Gath, Gath. dau Barrett. gol Alright. bob Os dwi'n cael bob kick-off. munud. Okay. Get in, Barrett. Tom, Trwch y tower appeal. No, no, Get in. no, Tom, scuffed just kick-off, no, straight to your boil, scuffed. Straight to your pail. Barrett, Gath. Yeah. No, what? From? Oh, only- Tom, only read sure. back. Follow. Okay, close, Tom, close. Get yna, ddim hatch gall gwneud. Ooh, agos. Tom, dim push hwnna. Mae Kenzie fel. Dau. Then Tom, you're outside. Nice, Tom. Tom, bwrw hwnna eto, please. Nice. Go on, Kenzie, cael gol. Diolch. Oh, no! No, Okay, go for goal. Tom, push! Oh no. Fi angen big Dribbled. o geth. Tom, Gath, easy. di. Oh. Beth hwnna, Kenzie? Tom, ti ddim yn goffi double commit Right, os no, ti'n mynd Gath, am rhywbeth, ti ddim yn ni ddim yn mynd am dig. Ni'n mynd am... Ni'n mynd am saith. Cofio comeback. O na, ddim yn gallu newid e. Ddim yn gweithio fel yna. Tom, push, dim stop, Tom!
Oh, go on, Gath. Fel so fi wedi pwysio hwnna, ond Syth fi'n amdano fe. siwgio fi hyn. Just mynd syth amdano fe. Oh, ti wedi... Gath, oedd hwnna'n lwcus. Just stop Gefn, it, pam wyt Tom. ti'n neud hwnna i fi? Gath, ti ddim yn cynllunio Ti'n hwnna, neud wedi. lasses ti fyny, Ie, Tom. roedd o'n plan. Dim yn nice. Ti'n gallu neud well na hyn, come on. Mae gen i. No, o'n i'n barod Ie, dim Diffyg plan hyder, yn Tom. donuts. Diffyg hyder. Nice, Gath. Eto. Yeah. Nice, Tom. Down mynd. Ti'n Mynd am y amazing, bêl. Tom. Tom, ti yn dda. Yep. Yeah. Ys ti ennill y Cysgu. gym diwetha, We're felly, come on. confused there. Amser. Pen cael. E.T. No, Tom, ble roi ti? Yes, Gath. Tom, ble roi ti? Roedd nhw wedi ffecio fi so bad roedd fi'n ffecio cymryd o fi yma chyn i gymryd. Ble roi ti, Gath, Tom? edrych ar hyn, look, mynd off y goal. Ooh. oh, nice. Just getting the boost to the rank. Alright, Gath, Go on, Gath. Tom. No, ni are on. We're on track for dig. Ond, bydd well gan i saith, Gath. Pam? Gath. Gath. A wedyn mae'n mynd i roi ni un gol. Gath yn ti'n A wedyn gwybod mae'n mynd i pam. roi Brazil. Oh, no. Oh. Na, Ken, dwi eisiau 7-0. Yeah. Yeah. Okay, A a wedyn wedyn un i ni. Just O, ddim mynd i tap o'r Brazil. pêl a kick-off, accident. Whoa. Kenzie, pam oedd ti dim mewn ne? Oedd hi'n Okay, just mynd nôl. Gael dig, dwi'n sbio gan Noah. A Gath yn. O na, mae Tom just wedi gael ei done by you. Alright. Ooh. Mae'n kick off eich go. Yoink. That's Tom. Tom in mewn box. Oh, na, Gath, mae rhaid i ni sgorio O, na nawr. ni. Come on. Oh, na. Paid Oh, â na, mynd Gath yn. Oh, no. Mae i sgorio. Rhan o'r plan, Kens. Rhan o'r plan. Na, fod yn daw el ti dau. Na, Ddim yn hoffi y plan. Yes, ti dau. na, dwi Go on, Tom. Gath. Tom, you're wild, Don't let matter wild. Okay, come on, Noah. No. Strateg. Neud fyny, Wild. nath it. Ooh. Nath it neud fyny. Camgymeriad trwy cael Go on, Tom. Box. Ddim mynd am net, mynd ar wel. Na, go on, Tom. Tom, un mwy. Oh! Gath! Nice. Cys O, iawn na. yna lan i ti, No. mynd amdano hwnna. O na, fi'n gwneud i gael bwyr arno fe. O, newn. Mae gen i. Right. Gath ganol. Oh, what? Donkey. Nice. So, Kenzie. Oh, well, Brazil. Ddim aros i Wedi rhywun wedi dweud gael... e. Oh. Gath. Tom, nice. Keep him in, Tom. Keep it going. Go on, Tom. Tap. Oh. Tom, jump. Need your armor. Tom! Ooh. Oedd e'n gwybod beth oedd e'n neud. Oh, na, get Gath, na, Gath. Getting Kenny phone. Oh, na. Oh, my God. Mae'n cadw e'r sgôr yna. Oh, dim gwneud hwnna, come on. Rather lose 10 i ni 7. Oh, na. Gath. Dyna ti? Okay, Gath. Na, Gath, rhan o'r plan. Mackenzie. Barcelona. Barcelona. Yeah. Y wir Na, function. ni'n mynd i cael 16 gol mewn Oedd e'n 24 mam eiliad. cynllun yr holl amser, oedd e? No, I get it. Yeah. Right, okay. Oedd yr Brazil yn decoy. Yeah, bluff. Sit, though, sit. Fel Herwydd wedyn ti'n ceisio sgorio. Nawr mae'n 7-2. Ah. Nawr mae'n mynd i bod yn 8-2. Oh, Okay. 20 eiliad i sgorio gol.
Tom. Deg eiliad. Push that, just commit, Tom. Bwrw fe, commit. just... Tom, Mae'n damn fynd. it. Gunno. Guess. Ah, no. Ah, dyma ni. Wel, sesiwn At dda least heddiw, we've got bechgyn. Barcelona. Wythnos, Yeah. wythnos nesa, nawn ni benna'n cael 3 yn erbyn 3 i blwyddyn 19 Ymarfer. Fi'n credu os mae aroliadau gyda chweched dros yr wythnosau nesa, mae yna siawns dda bydden nhw ddim ar gael nes hyd ar ôl dolyg falle. Ond pryd hynny, bydd rhaid i ni barhau Ymarfer achos bydd y cyngrau'r y cystadleuaeth yn dechrau ar ôl y dolyg. Felly mae rhaid chi bod yn barod ar gyfer hwnna. Felly gobeithio, gallwn ni gael sgwrs gyda Mr James hefyd. Mae fe'n neud yr un fath o beth â ni, ond yn y Rhondda Cynon Taf. So falle, os mae fe'n gallu... Mae fe'n dechrau di Mercher yma, falle wneud i trefnu rhyw sesiwn fel gêm cyfeillgar. Bydd hwnna'n dda os ni'n gallu wneud hynny. So, na i cadw chi yn loop ta beth. Byddai gallu negeseo chi trwy y Discord. Ond ar hyn o bryd, na i weld chi gyd nôl am 3 o'r gloch wythnos Dydd Llun nesa. Diolch pawb. Yeah. Diolch. Diolch. Ta-ra. Diolch. Ta-ra.